113 teist nimeti välja ja see on tänase päeva välja, mille kannab pildistada ja filmi 351 see annab lootust, et me näeme täna siin veel 230 karda 17 ei ole võim, siit ta läheb ei saagi minema, ei saa meil on piirde peate olema selle taga 308 poole maa peal tuleb 394 oi Karl Martel Karlsson 35 lüüakse ette, võt nii näitab iga soga 19 taas isiklik rekord 402 täiest uskumatu ma on seda näinud maailmameister sündis uue